Bonjour à toutes et à tous. Et voilà, comme probablement vous devez l'entendre, on se retrouve pour une vidéo sur les orages. Donc plusieurs orages qui débutent aujourd'hui. Nous sommes le 4 août 2015. Il est un peu plus de 2 heures du matin. Il vient d'avoir un impact assez proche que vous avez raté. Bon, c'est pour ça que je viens l'allumer, parce que ça commence à être assez proche. Le vent commence un petit peu à se lever. Et puis donc plusieurs orages s'apprêtent à me toucher. Ils sont 2 ou 3 encore. J'espère que vous l'avez vu, celui-ci, le flash. Donc des flashs, enfin des orages plutôt, qui remontent dans un flux de sud-ouest. Même un très bel orage qui va me toucher, ou du moins me passer très près. Donc on risque de voir beaucoup de flashs comme waouh, ceux-là. Ouais, en tout cas ça flash assez bien au sud-ouest. Je pense que je vais m'orienter vers le côté sud-ouest. Allez, oula, ouh, vous avez vu? Donc ouais, je pense me mettre côté sud-ouest. Donc il y a un invité au fait en live qui est avec moi, donc Anthony Storm, donc, qui surveille l'orage avec moi. Donc, pour l'instant l'orage n'est pas encore arrivé, ils sont à une dizaine de kilomètres.